2014 ҫул историне пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑмпа кӗрсе юлчӗ. Крым Республикипе Севастополь хули Украина тытӑмӗнчен тухса Раҫҫей Федерацийӗпе пӗрлешрӗ. Асӑннӑ пулӑм вара Чӑваш Еншӗн те пӗлтерӗшлӗ. Вӑл тӑрӑхра чӑваш ҫыннисем йышлӑн пурӑнаҫҫӗ. Официаллӑ статистикӑпа килӗшӳллӗн Крымра пурӗ 2500 чӑваш тӗпленнӗ. Мӗнле пурӑнаҫҫӗ-ха паянхи кун Крым тӑрӑхӗнче пирӗн йӑхташӑмӑрсем? Кун пирки эпир Крымри чӑвашсен культура автономийӗн пуҫлӑхӗпе Андрей Яковлевпа калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Андрей Васильевич. Ыр кун пултӑр. Андрей Васильевич, Крым тӑрӑхӗнче чӑвашсен автономийӗ хӑҫан йӗркеленчӗ? Паян ентешлӗхре миҫе ҫын тӑрать? Крымра автономи мы йӗркелерӗмӗр 15-мӗш ҫулта. Пӗрремӗш это Симферополь хулинче автономи йӗркелерӗмӗр, Ялта хулинче йӗркелерӗмӗр тата Керчь хулинче. Севастополь хулинче пирӗн автономи йӗркеленӗ 2004 ҫулта уже. Пирӗн автономи, вот Севастопольте автономи питӗ йӗркеллӗ ӗҫлет. Пур мероприятисем мӗнле пурӑнаҫҫӗ, Севастополь хулинче иртеҫҫӗ, пуринте те унта хутшӑнатпӑр. Крымра, Крымри автономине уҫрӑм эпир. Михаил Игнатьев официальнӑй делегаципе пырса февраль уйӑхӗнче. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче Михаил Игнатьев тата Аксенов калаҫса татӑлчӗҫ автономисем йӗркеленме. Крымри чӑвашсем пӗрле хутшӑнмалла, калаҫмалла. Тӗрлӗ мероприятисем ирттерме. Тӗрлӗ мероприятисем ирттерме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа ун хыҫҫӑн эпир виҫ автоном йӗркелерӗм. Пӗр виҫ автономинче эпир конференцисене ирттертӗмӗр, пуҫлӑхсене палӑртӑмӑр, уставне йышӑнтӑмӑр. Ҫавӑнпа халь тӑрӑшах ӗҫтерме тӑрӑшатпӑр. Паян ентешлӗхре миҫе ҫын тӑрать вара? Официальная статистикӑпа 2000 2500 ҫын. 2500 ҫын. Эпир шутланӑ тӑрӑх пулать ӗнтӗ 4000 даже ҫын пулать ӗнтӗ пирӗн. Вот халь пирӗн панче основная задача состоит, чтобы 4000 ҫынна хутшӑнтарма пӗрле. Пӗрле мероприятисем ирттерме, чӑваш чӗлхине чӗлхипе калаҫтарма, мероприятисем юррисене, ташшисене вӗренмелле пултӑр тесе пурне те пӗрле хутшӑнтарасшӑн. А ҫак йышра чӑвашсен шучӗ ӳссе пырать-и вӑл? Мӗнле юлашки вӑхӑтра? Юлашки вӑхӑтра шучӗ ӳссе пырать. Андрей Васильевич, чӑвашлӑха аталантарас тесе эсир Хусамӑр тӑрӑхра мӗнле ӗҫсем туса ирттеретӗр? Пӗрремӗш эпир мӗн пурне те хамӑр Крымра пурӑнакан, Крымра тата Севастополь хулинче пурӑнакан чӑвашсене пӗрле пуҫтарасшӑн. Пӗрле мероприятисем ирттересшӗн. Чӑваш чӗлхине аталантарас шухӑш пур. Эпир ачасене те хамӑрпа пӗрле хутшӑнма хутшӑнтарма тӑрӑшатӑр. Хутшӑнтарма тӑрӑшатпӑр. Халь у нас чӑвашсем, чӑваш ачисем те пӗчӗккисем пӗрле пулӑштаратпӑр. Фольклор ансамбль хатӗрлесшӗн чӑваш ачисенчен. Вӗсем питӗ вӗсене питӗ интереслӗ, вӗсем чӑваш чӗлхипе калаҫма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа нумай юрӑсем вӗрентетпӗр, вӗрентеретпӗр чӑваш ачисене. Тӑрӑшатпӑр чӑвашла вӗсем калаҫтарма. Ачисене тумӗсене те ҫӗрлесе патӑмӑр халь. Кӑҫал Всечувашская году ирттертӗмӗр Севастополь хулинче. Унта 17 регионтан пирӗн ентешсем пухӑнчӗҫ. Пурӗ миҫе ҫын килсе ҫитрӗ вара сирӗн тӑрӑха? Ултӑ. Эпир шутланӑ тӑрӑх пулать унта 600, 600 ҫын. 600 ҫын. Унта пулчӗҫ Иркутск облаҫӗнчен, Оренбург облаҫӗнчен, Хусантан ҫынсем пулса Ульяновски облаҫӗнчен тата Чӑваш Чӑваш Енчен нумай районсенчен пирӗн тӑван ентешсем пырса пӗрле пуҫтарӑнса, пӗрле калаҫса, пӗрле пысӑк пухӑҫ ирттертӗмӗр. Чӑваш национальный конгресӗ питӗ пулӑшрӗ пире. Акатуйӗнче пысӑк программа пулчӗ. Программине эпир саккӑрмӗш июльте уже пуҫлантӑмӑр. Севастополь хули патӗнче Любимовка ялӗнче тинӗс хӗрринче мы флешмоб йӗркелерӗмӗр, хусканусем турӑмӑр. Севастопольте Приморский бульварра унта есть. Эстрада Приморского бульвара, унта пирӗн фольклор ансамбльсем, Чӑваш Енрен килнӗ артистсем тата Ҫавал ушкӑн питӗ пысӑк программа пачӗҫ. Питӗ нумай пулчӗҫ куракансем. Вӗсем пирӗнпе пӗрле ташласа та ирттерчӗҫ ку концертне. Ҫитес ҫулта Акатуйне ирттерме те шухӑшӗ пур. Андрей Васильевич, тавах сире пирӗн пата вӑхӑт тупса килнишӗн. Тав сире те мана чӗннӗшӗн кунта. Аса илтеретӗп, пирӗнпе паян Крым тӑрӑхӗнчи чӑвашсен культура автономийӗн пуҫлӑхӗ Андрей Яковлев пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.